Yandiki kuma KMBQ. Nkiripotera Meru TV kuma cibitarine ya Mutwate sub county Igembe North, mbita Mukiri Onkonja. Nkatho cia mwanya Mukiri wa Nkonja nontu bwa riboti iu. Kungi naku ni ati umwe wa athuji ba siasa ndene kaunti ya Meru, wijikene ta Edwin Kiongozi, naugite ati kana narombete Akenya bonthe gutigira ni bagwita na mbere na kurombera nthiguru iji, mono mono kagitene gaka kuri na mantu kathumba ja gwita na mbere ndene ya nthiguru ya Kenya. Ni kagitene karia Kiongozi arombete atongeria baria bonthe barikite kuthurwa na kura gutigira ni bakwewa kanya ka kurita ngugi mbere ya siasa ciambiria cia kithurano kia mwaka jwa 2027. Aritie jaja kiathone gia kanisa, nio ombite kwithirwa akiuria mareverend na atongeria na atumiria kuboria ni barombere thiri, niuntu nthiguru yetu aria ikinyite ni kwenda thiri na wingi. Ti buu aki nombite kwithirwa akigweta ona mukathe Deputy President ni mucore na ni mwana wetu, na ikio itukumukatha mono na itukwenda umukiria akinya aria bangi banakinya. Deputy President, Mheshimiwa wetu Kithure Kindiki is our brother. Tutikumusupport nontu gwikio tukwenda kiwe, batwi tuti nkia, Murungu natutethetie. Twimusupport kienderethire na inya, na au angi migongo iu yumba kwona mwana uu twino aja, ena antu bao baumwigi kana baumusupport. Nandi gitumi tukuuga, nyethira itukuura mbu itukuringa ituma, ibaewe kanya, tutigeria miaka 3, twone imbi batuthithiria, na nka make sure na ukinya mashinani na aja, kenda umba utethia antu betu. Kwou riria bukwigua nkimugwete ienthea, ka tukwenda omba kwira president mathina jetu, igita riu Murungu abaete, bomba gututethia, guturetera into, nontu antu betu inya tweta opposition atwakua, gutikio tukoona. Tumirie ni aja, miaka ii itigere twije tuuranie biuria. Kwou Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki, nkamwikiria nkethi cienu, na mwire ibumwendete, na ibumusapoti, na athikire William Buru, monka a make sure aukinya aria bangi bakinyite na guturetera maendeleo. Ria tukwenda ibarabara, ruuji, cibitari, antu betu baigue be thirikarine, na kenda twitirima na kairi tuumba kuuga thirikari ikirethithirie. Weta wa ngavana ni mama netire, twina ngavana umweru ugumba kuthikira. Twina ngavana umweru ugumba ukinya mashinani. Kuu Reverend Isike Mutuma, i Reverend wetu o Methodist, twamukinyia nturene athirikirie ngugi. Etha kwina o mama atigirite, mama menya athwire antu ba Mpuri mono, ti barabara enjere Mpuri, itwi twacukuma. Lakini nandi Mutuma nontu i Reverend wetu wa Methodist, tukomba umwira ana baba bo bwendi mono, uria ungi umwira Bwana asifiwe, akwira ikabati kabati. Nandi thaa ii Mutuma na ututhikira. Na ana betu bara bari Methodist, leadership yao ni unique. Na jau nijo ndaikia kwithirwa nkiona na nkiigua mbita MC Mwitonga ngikuripotera ndi ndene Mutindo wa Kangangi, North Imenti, Meru TV. Mbitikirie twite munka kaunti muturi iria ni kaunti ya Tharaka Nithi. Tutegere mantu jegie untwire bwa kaunti iji, ni ara ikundi kiria kithagirwa gigitegera mono mantu jegie untwire bwa kaunti iji, na mono mono kiri mambura jaria jathithika ja gutegera untwire bwa Mutharaka. Mambura ja Uragate ni barombete thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi gutigira ni kubathondekera kieni kia Uragate na aria mambura jaja jombaga gwita na mbere na kuthithwa. Kuringana na gikundi giki, baugite kieni giki gitithiritwe kiri kia kana kiri sawa kana gitithiritwe gigitumika uria gukubatara. Ni nandi barombete atongeria ba kaunti iji gutigira ni bagutonyera na gukithondeka nikenda mambura ja Uragate ja gutegera mantu jegie untwire bwa Mutharaka jakathithika antu aria kubui nikenda Akenya bonthe bakona untwire bwa Mutharaka ni buriku. Ndagara Iguna ari na ripoti iu. Turigaraga imbi nontu bataruthaga na no tukomanaga na nabo bakayogo. Tendi bioro ta ibi biriaga biakirwe, bitakwa bwega, biacoka biarekwa utikwirige, mirango ni kuragwa ikathi, gutie na miti ya andu timenyagirwa. Koguo indi ti twendaga aga twakirwa, na mono mono kieni giki kiakwa micii ta ira yakitwe Kenya Bomas ya nduriri cionthe cia Kenya. Riu ikundi biakirwa bia bicindana nontu bijigwe county ni, ndene ya county kwina wards 100. Wa ward igakirwa mucii gwayo, gwayo, gwayo. Bakayaga baya, bakaya mujuro na gwatuka na akumama, bakamama au na batio bagikombora matenti, tenti igakomborwa ageni tu bara bakuya, na tio twakara antu ara ai traditional kwonania unture bwetu na gitamaduni kia Tharaka na Tharaka Nithi. Akwe, na giakwa ruuji rwa kuna nthanje cia andu. Kenda ikara ki green. Na uu ng'ombe jerwa kwa uta mantu ma ng'ombe, korwa ng'ombe iruthirwa kangiti, ndibendwe ng'ombe ikanyua ino, iria riatua muthemba na ugiakwa. Tutamenya. Indi tutamenya tarathire. Ngiti nio tuketa ground ikaeta ta ground imbega ira igwecimiika nontu antu bakuya baingi mono, na bara bangi baingi bakuya baria bakethira bantu tu atari ega. Rimwe tukata tuceng'aga. Tuceng'aga nontu nyimbo no twinaga, itwinite nontu na itwika itwinaga bu. Twibaga. Mbere nda mono mbitie ugire namba one nda. Niwe nontu kanyamu ka twonaga twamba kuina, tene twinire kwa muntu twamba kuruga na magana mana, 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 ngiri cionthe. Kiria twitite ni kuthi kuna county, twamba kuthi Madaraka, twamba kuthi kuruta.